Ah, jadi sanak, baliak lai dalam acara Kaliling Kampuang, Puta-Puta, Biliang-Biliang, Puta-Puta. Jadi sanak, tadi kan awak lah puta-puta tadi di pantai tu sanak. Ko caliak dari jam ko lah ukuran lo sanak. Baru sanak. Awak pai ka dalam sanak, ko ado nampak kuala kafir sanak. Di paruik den lah litak lo sanak. Jadi tu sanak, ko ikan tu sanak. Jadi tu sanak, jan ka ma-ma, tetap di Kaliling Kampuang, Puta-Puta, Biliang-Biliang, Puta-Puta. Assalamualaikum. Salam. Ini ko awak. Oke, nah. Dari pantai ko tadi, ah. Buliah duduak dalam sini? Lain. Ah, jadi ni. Duduak dalam sini, nah. Ka makan kolak juo? Iyo. Ah? Ka makan katan kolak? Ah, sayo duduak siko ni. Katan kolak. Katan kolak. Ado es campur. Es campur ado lo. Karupuk kuah. Karupuk kuah, ondeh. Tu sanak, ko nan iyo-iyo bana mah nan dek katuju dek Udin bana ko sanak. Jadi, dibaelah katan kolak ka sadonyo sanak ah. Jadi ni, katan kolak, cek. Hai, makan katan kolak tu sanak. Siang-siang makan katan kolak, ndak lo bulan puaso tu sanak. Alah siap dulu ni? Alah, alah siap. Sanak, katan kolak. Ah, jadi iko katan kolak samo kulik itam sanak. Ah. Sanak bisa caliak ko. Ko dunia duduk dulu dia. Bia lamak sek sanak ah. Jadi sanak, yang sanak penasaran di rumah, ko cubo lah dulu nak baraso ko. Udin lah penasaran lo, ko paruik Udin lah batauran dalam ko. Cubo ubi lah sanak. Sabana lamak lah. Nah, nak dapek dengan kata-kata disabuik ni, nah. Ni, nah. Banyak apa ni? Udah. Tak sanak, satam. Ni, duduak di ko ni, anggota-anggota, nah. Iya. Makan udah ni. Makan ni kau, makan nak. Iya, nanti hari kan pula. Udin masuk sana urang kadai sana. Jadi ni, wah, Udin kan dari situ tadi lah. Jadi Udin mancaliak potensi wisata di Muaro Panjalinan, bahaso Ujang Batu yo. Panjalinan Ujang Batu. Tu kayak obat tu. Aduh, potensi gadang tu kau nampak dek ni. Baru ni sabagai urang manggaleh di siko ni. Ya, menurut Oni, salamo Oni manggaleh di siko ko, alah mulai banyak nak tahu warga-warga gitu? Alah, lah mulai banyak lah. Satahun ni dari urang, dari ma-ma lah gitu? Dari apo, dari Lubuk Minturun, Balai Gadang, lah gitu. Oh, jadi lah mulai. Sanak, kiro nak kato Udin kan urang-urang sekitar Tabiang ko, nan lah ka situ kiro banyak lo urang-urang lua lah, gitu kan, yo. Jadi, ka apo kan yo, kan di siko kan urang lah mulai banyak lah manggaleh gitu kan. Oh, Udin tertarik lo nampak dek namo Bala Cafe kan yo. Baa kok sampai Bala Cafe namo ko? Bala tu sabananyo si Michael sinyo. Balagu. Oh, balagu. Nah, jadi disingkat se Bala. Iyo, satau Udin kalau bala kan kayak ah, dibuat yo. Bala, cerang bala mah, je kan, nah, mambuek nak peruntungan lah, gitu, nah. Mangalo kasih, nah. Baa kok balagu tu namo ni? Banyak arti, banyak bala. Balagu, baladi. Oh. Banyak. Kalau menurut Oni, definisi bala nan sebenarnya ko anu ni? Itu sih simpel sih. Balagu ko yo? Murah diingek, ah, gitu ah. Nah, Udin dari tadi ko heran ko, ah, guno mic-mic di siko ko. Nah, kiro-kiro untuk ah, kiro mic tu. Mic, jan-jan siko ko ado apo, moderator siko nak? Indak ado. Indak. Oh, bisa Udin balagu. Bisa balagu? Bisa. Nak, kiro Udin bisa lo balagu, nak iduik main gini ni. Kiro Udin bisa lo balagu, kiro siko. Jadi kafe tu bisa lo balagu ni? Bisa. Baa caro balagu ke kiro ni? Apo sih syarat-syaratnyo tu? Ndak syarat-syarat. Ndak pakai syarat tu. Pakai Bluetooth sajo. Ini Bluetooth. Ah, dia Bluetooth. Ah, ini. Cubo nyemak lu, Din. Cek, cek, cek. Yo, yo, mantap kiro di sanak. Bisa balagu, Din, ko? Bisa. Makan kolak bisa balagu. Sambil makan kolak tu. Ah, bisa balagu. Bisa balagu. Bisa. Di Bala Cafe ko ini, yo? Iyo, Bala Cafe. Tampeknyo di Muaro Panjalinan di Ujung Batu. Weh. Mantap lah, nah. Ah, cubo lah Uni nan balagu dulu nan punyo kafe. Udin sa nan balagu kan. Eh, Uni sa lah, Uni suruh Udin nak main doh. Menu lah. Ah, iyo. Ah, beko nak, beko sa lah Uni balagu nak, macam ni. Ah, jadi ni. Oke, carito tentang kafe Uni ko, apo-apo se nan Uni kalian tu? Sabananyo spesifiknyo kacang kolak, yo, cuman urang ado yang nio karupuak, karupuak kuah kan, ado juo karupuak pakai bihun, ado juo es katam. Oh, ado karupuak pakai bihun, yo? Iyo. Kalau untuk hargo, bara kacang kolak ko ni? Kalau kacang kolak ko 7.000 saporsi. Saporsi 7.000? Kalau pakai kacang, kan? Kacang kolak saporsi 7.000 ko lah. Ibaratnyo ko sampai ko malam ko nyontan yang baru di sanak ko mah. 7.000 nyo ni. Iyo. Kalau es katam mah? 5.000. 7.000 kacang kolak. Katam 5.000, 12.000. Karupuak kuah tigo, dunsanak ni nak makan malam lai kalau nak ni, ah. Kalau ni bisa kasih kuah, saya kau lihat, kau lihat. Bawa kawan. Iyo, bawa kawan 7.000 tambah 5.000, tambah 5.000 je buat kita nak, ah. 20.000 lah, berapa duit dia? Pokok itu nak buat kualitas bintang lima, harga kaki lima, ya. Nah, mantap, dunsanak. Jadi, dunsanak di rumah ko, nah, mungkin yang sekitar area Padang ataupun yang di luar Padang yang wisata ka arah ka Muaro Panjalinan, mungkin bisa ka arah Ujuang Batu namonyo. Ujuang Batu, Muaro Panjalinan. Ka Ujuang Batu. Kalau cari destinasi wisata juo ko nak hanyo pantai tu doh. Jadi awak bisa menikmati pemandangan, wisata kuliner, ya, wisata kuliner. Jadi itulah. Bagaimana Baco cari paruik Udin raso ni, ah. Ndak dapat disebut lah raso dah. Iko se lah kanyang bana paruik Udin, alun katam diminum lai kan, ah. Nah. Iyo, iyo. Jadi tu lah. Kok kuah lu lai doh. Kok kuah lai. Kok kuah lah juo dari sana. Ah, dia minum ni, ah. Ni, kalau buliah Udin batanyo ni, ah. Lah bara lamo ni, Bang Alif? Lebih kurang 5 bulan ko baru. 5 bulan ko. Tampek ko buliah dipabuliahan manggaleh lah bara lamo urang-urang manggaleh? Lah lamo je. Lah lamo je, yo? Lah lamo. Uni termasuk yang partamo-partamo yo atau baru? Indak, uni yang baru. Oh, berarti lah banyak yo urang-urang manggaleh di siko ni, yo? Lah, banyak lah. Jadi, sanak kiro, uni ko baru lo kiro, yo. Siap tu, oh, apo namo tu? Salamo ni manggaleh pakai distribusi ndak siko atau ndak? Alhamdulillah, indak. Lain ndak, no? Izin-izin lah, RW, izin RW. Ketua pemuda. Uni urang asli siko gitu? Iyo. Oh, jadi kalau untuk urang lua manggaleh siko, buliah ndak? Anak satu dulu ni. Oh, jadi tergantung dari RW. Tergantung, ah, iyo. Nah, jadi kebetulan Uni ko urang asli Muaro Panjalinan ni, yo. Jadi untuk manggaleh ko lah 5 bulan ni. Lah 5 bulan. Kini ko Udin lah megang, nak megang mic nak. Jadi, ka balagu Udin lah ko. Tapi ndak Udin lo dah. Uni ko lah balagu lah, ah. Soalnyo ko Udin suaro ko, dunsanak matian se TV sudah tu lai kan. Jadi itulah. Kini ko lah sampai lo di ujuang acara dunsanak, ah. Kini ko dunsanak tetap saksikan Kalilang Kampuang ko satiap hari Sabtu dan Minggu, hanyo di Padang TV. Jadi untuk dunsanak yang mungkin ado kamadoan acara, alek atau segala macam, bisa undang kami Padang TV, kontak se beko urang-urang Padang TV sanak. Jadi untuk itu, Udin pamit undur diri beserta kru-kru yang batugeh untuk hari kini sanak. Jan lupo sanak, jago kesehatan, tetap pakai masker. Kalilang Kampuang, puta-puta, beng-beng, puta-puta. Ben ni, nyanyi awak den ni. Nyanyi awak den? Iyo.